Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 16 Fevriye. Nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, en group zofisye senior lafors lapolis in aprann plis lo fason pour idantifye e fer lanket dan bann ka kriminel motive par laenn, sa ki apel hate crime an Angle. Ti annan en gro dife dan en warehouse Anse Aux Pins granmaten ozordi, napa personn ki'n ganny dimal oubyen lakaz dan zalantour ki'n andomaze. Komite ki responsab selebrasyon lafet nasyonal, ansanm avek servis Lapos Sesel, in lans en konpetisyon tenm e kart postal. Touzour dan bilten tanto, komite seleksyon meyer atlet dan bann diferan domenn sportif in devwal non bann finalis pour tit meyer atlet pour lannen 2025, lo kote junior ek senior. E sa lannen, sa seremoni ki pou fer Sanmdi prosen pa pou ouver pour piblik. Lekol primer Glacis ansanm avek lazans Care i lans proze sansibilizasyon lo fason pour tret ou prosen. Nou aprezan lo bann detay sa bilten. Bann zofisye senior lafors lapolis Sesel pe aprann plis lo hate crime pour zot pli byen kapab idantifye e fer lanket dan bann ka kriminel ki motive par laenn. Se lorganizasyon non-gouvernmantal Human Dignity Trust ki pe fasilit sa latelye 2 zour e sa i form parti travay pour asire ki lafors lapolis i azour avek sanzman dan kod penal ki Lasanble Nasyonal ti adopte an Septanm 2024 e ki'n amande lannen pase pour protez bann group vilnerab kont vyolans ek entimidasyon. Kwa sa en krim motive par laenn? Mannyer pour idantifye en tel krim e ki kalite provizyon ki egziste dan lalwa pour sa kalite krim, i form parti diskisyon dan sa latelye ki Human Dignity Trust pe fer avek bann zofisye senior lafors lapolis Sesel. Lobzektif sa latelye se pour donn lafors lapolis bann bagaz neseser pour kapab fer fas avek sa kalite krim e byensir protez bann viktim. Hate crime has very serious impacts on those who are targeted. We know that it has very dramatic physical and emotional impacts on victims, but that can very quickly ripple out to entire communities of people. So for law enforcement to get a really kind of good, more efficient understanding of why we have hate crime legislation, why the Seychellois government decided to enact hate crime provisions is really important, so that the law isn't just on what we call the books, but actually is applied in practice so that those communities can feel protected from hate-motivated abuse and violence. Dapre lamannman ki'n annan dan kod penal an Desanm lannen pase, hate crime i aprezan ganny dekrir konman en lofans kriminel motive par laenn anver en endividi akoz son ras, larelizyon, dezabilite, oryantasyon seksyel, zanr ouswa stati VIH sida. Asistan Sirentandan Vanessa Anakura ek Asistan Sirentandan Ralph Agatine i de parmi bann zofisye ki'n partisip dan sa latelye. Nou'n aprann ki i annan serten kategori dimoun ki ganny proteze anba la, e avek bann tel sesyon parey pou ed mwan ki mannyer mon pou pli byen delivre, apre pas lenformasyon avek mon bann subordinate, ki ler nou pou al deservi nou louvraz, ki mannyer nou pou deservi li en pe pli byen. Pour mwan, sa sesyon i en keksoz nouvo. Epi parey ki pe koz lo hate crime avek hate speech. E osi i annan bann junior officer ki'n attend sa course. E nou konman bann senior, i pou ed nou pour nou kapab adres bann sitiasyon ki arive, e anmenmtan gid nou bann junior officer dan bann ka kot fer fas avek tel sitiasyon. Letan i ti pe adres bann partisipan, Komisyoner Lapolis Ted Babe ti fer resorti ki pandan sa de dernyen lannen, bokou travay in ganny fer pour ranforsi kod penal pei pour adres bann konportman motive par laenn. Following the 2024 amendment, Parliament introduced a further refinement last year, removing political affiliation from the list of protected characteristics. This clarification reinforced the distinction between criminal hate speech and constitutionally protected political expression, reflecting a maturing legal framework that balances protection from prejudice with fundamental freedom. Sa i dezyenm latelye ki Human Dignity Trust i fer dan pei pour sansibiliz bann zofisye lapolis lo sa lalwa. Premye ti fer an Mars lannen pase. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, SFRSA, in dir ki zot in fini tenny sa dife ki ti pran granmaten ozordi dan en warehouse Anse aux Pins. Bann zofisye SFRSA in dan sa landrwa depi granmaten, ler zot ti ganny alerte e pandan lazournen pour asire ki sa dife i tenyen konpletman. Portparol SFRSA, Terence Arnfi, i dir ki ti ver 7 er mwens en kar la aswar ki zot zofisye in kit sa landrwa. Personn pa'n ganny blese e okenn lakaz dan zalantour pa'n andomaze, me sa lensidan ti anpir konzesyon trafik lo sa larout bomaten. Bann zabitan dan zanmerant ansyen guest house e restoran Carefree e osi Chetty Flat Anse aux Pins ti forse leve dan zot sonmey granmaten ozordi avek en tapaz ki ti resanble leksplozyon e gro laflanm ki ti pe monte sorti dan en langar an tol ki pour en lakonpannyen konstriksyon. Ler nou lekip ti ariv dan sa landrwa bomaten, dife ti anba kontrol e zofisye Servis Tenny Dife ek Sovtaz, SFRSA, osi byen ki lapolis ti ankor la. Lekip SFRSA ti'n mobilize depi byen granmaten ti pe tenny dife. Portparol SFRSA, Terence Arnfi, i dir ki zot ti ganny alerte ki ti annan sa dife ver 1 er edmi bomaten. So, deswit nou ti deplway masin, nou sorti de masin isi avek nou water bowser, epi ti ganny en backup avek en masin sorti lo stasyon Anse Royale. So, once in pran masin toulede landrwa apepre en 20 minit pour zot ariv lo scene. E once zot in ariv laba Anse aux Pins, zot ti vwar ki sa dife ti dan en warehouse, e sa warehouse li menm ti konpletman an flanm. So, deswit la, zot in konmanse pour zot kapab met dife anba kontrol, pour tenny dife, protez bann lakaz osi ki obor, akoz ti annan bann lakaz rezidansyel. E in pran zot apepre 1 er edmi pour met dife anba kontrol. Eski zot in kapab doute kwa ki'n koz sa dife? E eski sa warehouse i en warehouse ki an servis ouswa zis bann dimoun pe servi pour stok keksoz la? Well, sa warehouse, lenformasyon ki nou annan, i en warehouse ki deza an servis, selman nou pou rod plis lenformasyon lo la pour nou konfirmen. An term kwa ki'n konmans sa dife pour arive, sa nou pa ankor kapab konfirmen. So, once nou konmans nou lenvestigasyon ansanm avek lasistans lapolis, la kekfwa nou kapab determinen kwa ki'n koz sa dife. En dimoun responsab sa landrwa ki nou'n koz avek, me ki pa'n oule nou filmen li, in dir nou ki dan sa landrwa ti annan bann materyo konstriksyon, en pe pyes e kat masin bato. Aparaman ti osi annan lalkol ki ti'n stoke la, e dapre Msye Arnfi, zot in bezwen reste dan sa landrwa ziska lizour pour fer sir ki dife i tenny net. I ankor annan bokou lalkol ladan ki flamab, e i ankor annan bann laflanm. Nou pe ganny lasistans avek excavator pour fouy en pe ladan pour kapab ganny pli dan fon pour nou kapab tenny dife. E parey ou dir, i en landrwa ki rezidansyel e i en warehouse ki pe stok bann keksoz ki flammable. Eski sa i en pratik ki normal? Normalman, i pa ganny otorize pour fer sa avek bann lezot lotorite, tel parey planning, licensing. Me sa, lo akote, nou osi as fire service, nou pa neseserman otorize pandan sa. E bann lezot lenformasyon ki nou kapab gannyen pour konnen akoz i pe fer sa la, nou a kapab share pli tar. Personn e okenn lakaz dan son zalantour pa'n ganny afekte, apard serten ki dir zot ti per, parey Terence Viel e Juliana Esparon, ki zot lakour i baliz tre pros avek sa propriyete. Nou ti pe dormi, dan 1 er bomaten nou tann pete, nou ti krwar loraz. Apre ler nou ouver laport, nou sot deor, nou war gro laflanm deryer nou lakaz. Ou'n soke par sa tapaz e sa dife ki ou'n war ler ou'n leve bomaten? Wi, mon'n vreman soke, prezan mon'n ganny sok, mon pa ni konpran. Apre sa, zis mon demande, ki zot in mete la, ki annan? Bann zis i dir koumsa liker ki pe pete. Be dan en landrwa rezidansyel, i pa sipoze annan en landrwa ki met liker kot lakaz, obor en lakaz, sirtou tou neighbor, obor bann neighbor kot nou reste. Ti anviron dan 1 er bomaten, mon'n tann en tapaz, prezan lisyen in zape, prezan mon sorti deor, mon gete, akoz en tapaz ki abnormal. Me ler mon sorti, mon war zis en lekleraz deor kot mwan prezan, mon dir en pe drol. Ler mon sorti pli lwen deor, mon war pour dir dife pe pran obor mwan. Prezan mon tay la kot Joanna, mon vwazen, mon kriy li, mon dir li be annan dife pe arive. Dimoun ti fini aktyelman call fire brigade. E fire brigade in vini, e zot in kapab met sa dife anba kontrol akoz sinon ti pou'n fini bout lakaz pour nou osi. I annan bann gro laflanm, epi bann tapaz parey bann bonm, kontinyen pete tou lazournen. Epi ou santi en pe loder osi ki vreman en pe ensiportab. E letan lizour ti fer avek sa bann aktivite ki ti pe deroule dan sa landrwa obor en gran rout byen frekante, sa ti anpir sa blokaz trafik ki abitye annan dan bomaten, e sa ti nesesit prezans lapolis trafik pour degaz sa konzesyon. Depi ler nou'n ganny averti depi bomaten, nou'n deplway manrmay Anse Aux Pins avek manrmay trafik pour nou kapab vin kontrol en pe trafik, akoz ti annan tro bokou, tro bokou trafik depi 6 er bomaten, trafik. Nou'n sey diriz trafik ziska dan 9 er bomaten, konman trafik ti en bon pe lo semen. Tou le de lane ti fermen. Nou'n bezwen kontrol sa trafik, sa ki diriz anvil avek sa ki pe mont Anse Aux Pins. Si sakenn son tour, in ganny sa sans pour li pase. E ler zot ti ariv lo scene bomaten zot, ki zot ti war la lo konsernan dife li menm? Ti vreman en pik dife letan nou'n arive, wi. Ler ou pe dir en pik dife, ki vedir bann gro laflanm ti pe monte e tou sa? Laflanm, wi, wi, gro laflanm ti pe monte. E napa bann lakaz zalantour ki'n ganny andomaze? Non, napa okenn lakaz ki'n andomaze dan sa zalantour, non. Ti ver 9 er edmi bomaten ki trafik lo sa semen ti rekomans sirkil plizoumwen normal. Bann fanmir pou kapab partisip dan konpetisyon tenm e kart postal. Sa aktivite i tonm dan kad selebrasyon 50 an lendepandans Sesel. Sa konpetisyon i konmans ozordi, la ki komite ki responsab selebrasyon lafet nasyonal in lans sa konpetisyon ansanm avek Servis Lapos Sesel. Sa konpetisyon i ouver pour tou fanmir Seselwa e responsab relasyon piblik e promosyon Servis Lapos Sesel, Mary Lesparon, i fer kler ki sak fanmir i kapab prezant selman de travay. Sa i travay avek ki etidyan Praslin Segonder, Natalia Laporte, ti ranport premye pri lannen pase a lokazyon selebrasyon 150 an Servis Lapos. Sa lannen pa en leksepsyon. Servis Lapos pe demann bann fanmir pour partisip dan sa selebrasyon Zibile Lendepandans Sesel. Grander bann artwork, i pou bezwen swa en size A4 oubyen en size A3 maximum. E en dimoun i annan son swa pour li soumet swa en travay lapentir, en desen, en kolaz, any form of mixed media, me selman pa fotografi. E sa i pou depan lo zot pour zot swazir, me selman fodre en keksoz ki kolore, pa en keksoz ki black and white. Okenn artwork ki ganny soumet bezwen ganny fer digitally, kot zot bezwen tir en portre kler zot artwork oubyen anvoy en scan copy, e tou sa bann soumisyon pou bezwen ganny anvoye lo sa menm ladres email ki celebrateseychelles@gmail.com. E letan nou dir en tenm, en kart postal, nou konnen pour dir bokou fwa nou vwar bann kart postal ouswa bann tenm ki nou vwar torti, nou vwar paviyon. Konmsi kwa ki nou ekspekte vwar lo sa bann travay? Sa konpetisyon i pou annan en tenm. E sa tenm se nou pep, nou lidantite, nou desten. E okenn travay la ki ganny fer, i bezwen ganny fer avek sa tenm antet. E nou pe plito ankouraz dimoun pour vin avek en pti pe plis kreativite, parey ou'n dir, pa neseserman kokodmer oubyen torti. Wi, sa i bann eleman ki ou kapab dir ki ler ou tann nonmen, otomatikman Sesel i vin dan ou lespri. Me selman nou pe mazin en pti pe pli o profon lo listwar Sesel, ki stil Seselwa, kwa ki fer ou fyer pour en Seselwa. E nou ti a kontan ki sa i ganny reflekte dan zot travay la. E se pour sa osi ki nou deside ouver li pour bann fanmir, kot la ou kapab ganny diferan lenspirasyon sorti kot zanfan, sorti kot paran, granparan, kot ou kapab konmsi soumet bann louvraz ki pli ris. Madanm Esparon i fer resorti ki tou travay ki ganny soumet pou bezwen annan en form atase avek. Lo la, i annan serten kriter ki ou bezwen eksplike osi, par egzanp, kwa ki'n fer ou swazir sa tenm, eksplike kwa ki deryer sa travay la. E byensir osi, nou pou bezwen, sak dimoun ki pou bezwen soumet son form, i pou bezwen sinyen, met son kart idantite avek, konmkwa pour dir, vwala, sa i nou ki'n fer, e nou fer sa pour fer sir ki i pou napa okenn duplicate. Minimum size i en A4, maximum i en A3. Rezon akoz nou dir sa, se ki tenm li menm li i ptipti, son groser. E Ou pa pou kapab fer ou artwork tro pti, akoz ler sa designer i pou bezwen redwir sa groser, i pou annan en ta pixelation. Se pour sa ki nou fer li, nou prefere pran, nou met sa de groser, A4 oubyen A3, akoz i zis en matter of ler sa graphic artist i pou bezwen reduce li to a printable size of a stamp, i zis fer li pli fasil. Pour bann fanmir ki ti a voudre en form laplikasyon, zot kapab pas kot Lapos, NAC e Library Nasyonal, e dernyen dat pour soumet zot travay i le 16 Mars. Komite seleksyon meyer atlet pour lannen in devwal non bann finalis apartir ozordi pour tit bann meyer atlet pour lannen 2025, lo kote junior ek senior. Zisteman, Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Marc Arissol, in konfirmen ki pou napa okenn tiket an vant pour piblik pour seremoni kouronnman meyer atlet 2025 ki pou fer le 28 Fevriye. Premye di nou ti anvi zis konfirmen ki sa lannen, Sport Award pour 2025 pou fer le 28 Fevriye, kot Berjaya, Beau Vallon Bay. OK? Pour sa levennman, sa fwa si, nou'n fer en lot laranzman. Nou konnen oparavan nou ti envit, ti annan tou bann atlet, etsetera. Me nou ti ouver pour manm piblik. Me sa fwa si nou'n anvi fer li vin en televised show, kot i plizoumwen en show rather ki en levennman kot nou pou ouver avek piblik. E pou annan plis detay dan nouvel sports pli tar taler avek Jefferson. Lekol primer Glacis in lans en nouvo proze sansibilizasyon apele Tret Li Byen. Sa i en linisyativ Lazans CARE ki son lobzektif se pour promouvwar kindness dan lekol e osi dan lakominote. Bann etidyan ki form parti Klib CARE ti fer diferan performans tel ki sante ek poenm pour montre lenportans sa linisyativ Tret Li Byen. Living in this crazy world, so caught up in the confusion, nothing is making sense for me and you. We help each other, big and small. Supporting friends, we stand tall. From sharing smiles to lending ears, we spread our love and chase away fears. In the CARE Club, we all belong. Together, we can make the world strong. CARE in lans sa proze pour ranplas mo Stop Bullying avek Kindness, akoz zot anvi kiltiv en vre sans konpasyon dan bann zanfan. Fasilitater Klib CARE kot lekol primer Glacis, Lindy Legras, i fer resorti lenportans en tel proze. Premyerman, nou anvi kiltiv dan bann zanfan sa motivasyon, sa inisyasyon pour zot kapab, zot menm zot fer sa ki byen toultan, san ki bann adilt i deryer zot pour dir zot fer sa, fer sa. Nou le enkilke dan bann zanfan pour montre kindness, sirtou isi kot lekol, antre zot avek bann ansenyan. E la ozordi nou anvi al en pti pe pli lwen, nou fer zot al dan kominote pour fer zot vwar pour dir, be, nou pa tousel, nou annan lezot dimoun ankor otour nou. I montre bann dimoun dan kominote pour dir nou care pour zot. E nou le bann zanfan osi konnen ki nou bezwen care pour lezot, pa zis nou tousel. Fer zot mazinen pour dir i annan lezot laba osi ki pe esper nou, en pti parol, en pti keksoz. Sa i enn premye. E nou annan bann lezot, par egzanp, la an Mars, nou annan Sharing and Caring, kot bann zanfan i anmenn en keksoz ki nou'n aret servi. Mon krwar en kantite dimoun i annan en ta keksoz nou'n aret servi, ki zis la dan en pti kwen, me selman ki lezot dimoun i kapab servi. So, sa osi nou lot proze pour sa term, kot nou anmennen, apre nou partaze. En lot zes ki bann paran ek etidyan ti fer pour promouvwar sa linisyativ Tret Li Byen, se anmenn fri ek legim ki pou answit ganny partaze dan lakominote. Kordinater Care Club pour tou lekol, Nancy Henry, i dir ki sa aktivite i form parti zot travay toulezour. CARE i en lenstitisyon, i en NGO ki nou travay direkteman avek bann zanfan. Kot nou, nou believe dan, si nou travay avek bann zanfan ki pli pti, nou konmans dan fondasyon, nou kapab fer en diferans dan lavi bann zanfan e dousman, dousman dan lakominote an zeneral. Depi lannen pase, kot CARE nou'n swazir kindness konman en valer ki nou santi i en lapros ki nou kapab curb bokou bann sitiasyon lavi. Par egzanp, nou nepli ale vin koz lo bullying. Nou servi kindness pour nou kapab curb sa, nou pran bann keksoz ki pozitiv. So, ozordi nou panse pour dir bann pti pti aksyon ki konmans avek bann zanfan, dousman, dousman, i vin en labitid, e labitid ki build karakter bann zanfan, e build karakter imen. Nou, as imen, nou'n ganny kree avek Bondye, avek kindness dan nou leker. So, i pa en keksoz ki nou pe al envante, i en keksoz ki dan leker zanfan, i zis senpleman nou bezwen toultan pe ranforsi atraver bann awareness, bann sansibilizasyon, e dousman, dousman, i vin en labitid. E pour termin sa aktivite, bann zanfan ti tir en portre souvenir ansanm avek zot paran e ansenyan, e proze Tret Li Byen pou ganny enplimante dan tou bann lekol kot i annan en klib care. Travay Lasanble Nasyonal pour sa semenn in progranmen pour konmans depi demen ziska Vandredi. Demen, dirizan lopozisyon Bernard Georges e dirizan zafer gouvernman Sylvane Lemiel pou donn zot larepons lo diskour bidze ki Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers e Lenvestisman, Pierre Laporte, ti fer dan Lasanble Nasyonal Zedi pase. Apre, lezot manm osi pou koze, e sa in progranmen pour demen, apredmen ek Zedi. Vandredi, Minis Laporte pou donn son larepons lo deba ki bann manm in fer, e Lendi le 23, bann minister, departman e lezot antite pou konmans vin devan Lasanble pour defann zot bidze. Vis Prezidan Sébastien Pillay, ki'n reprezant Prezidan Patrick Herminie, ti asiste dezyenm some Litali-Lafrik an Addis Ababa pandan wikenn. Kot sa some, Litali ti konfirm lagrandisman plan Mattei dan 14 pei priyoriter avek en nouvo konsantrasyon lo bann misyon sistenm an antye. Pour Sesel, sa plan Mattei i kree gran loportinite dan sekirite maritim e devlopman lekonomi ble. Itali in eksprim son lentansyon pour azir konman en pon sekirite ant Mediterane ek Losean Endyen, ki pozisyonn Sesel, kot sant loperasyon kordinasyon rezyonal i baze, konman en kandida prensipal pour bann misyon kooperasyon teknik. Sa bann misyon i annan bi servi teknolozi satelit italyen byen avanse pour lit kont piratri, trafik drog e lapes ilegal. Sa plan Mattei i osi ofer bann loportinite finansman dan lenfrastriktir ek lenerzi, enkli modernizasyon por pour redwir lakantite karbonn ki large dan ler, proteksyon bann kab anba lanmer e akse avek fon italyen pour klima pour bann proze konservasyon lamarin e lenerzi renouvlab. E dan son ladres kot rankont bann sef deta e gouvernman Linyon Afriken lo sanzman klima, Vis Prezidan Pillay in lans lapel pour nasyon Afriken arete zis fer bann gran deklarasyon, me pour plito pran aksyon pour anmenn rezilta konkret an sa ki konsern sanzman klima. Vis Prezidan Pillay ti pe reprezant Prezidan Patrick Herminie kot some Linyon Afriken ki'n fer Letyopi, e son deklarasyon lo sanzman klima ti dan Komite Sef Deta e Gouvernman pour Sanzman Klima. I ti pe osi koz dan kapasite Sesel konman Chairman Komisyon bann Leta Zil Afriken. In averti ki sa ki pe ganny fer aktyelman pa ase pour protez bann nasyon vilnerab kont menas nivo lanmer ki pe kontinyen monte ek lensidan linondasyon ki pe ogmante. Miting Komisyon bann Leta Zil Afriken pour Sanzman Klima ti prezide par Prezidan Kenya, William Ruto. Mersi pour ki'n swiv sa bilten la aswar. Pas en sware agreab pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar. Ouf!